Malawi Today. Takulandirani mu video iyi tikuona mtsogoleri wa dziko lino komanso Achimwendo Banda ndi amayi akunyumba a president ndi anthu ena akuluakulu. Chimene chikuchitika pano nchonena kuti Achimwendo Banda anasisa president kuti ayende wapansi ncholinga choti aone misewu imene iwo akukonza, ndi anasika convoy yawo nkuyamba kuyenda wapansi akuti kuyendera misewu. Ndi tatiyeni tione momwe Kwaliti ya misewu ndimene kuno siku indi yayi ndi kulilongwe ku capital city ya dziko la Malawi kumene achakwera Afrika kuchokera ku America. Bibili mukuonawo tikuwalandira achakwera Amalawi. Zindikirani kuti dziko lija likusintha. President wake ndiye mwe Dr. Lazarus Makape Chakwera. Thank you. Ano nongene bana zuchilika bazopya kwambiri muone misewu yake mene ndio tukafika mpaka na kucha ednada mupondeko basi apa vya almost that wanangasibere zika ndio ngobida huko ndio akumali kusaso mbali ndio huko wao ngando jomba logo mamambio. Dr. Lazarus Chakwera.